Kakav je život pacijenata koji boluju od rijetkih bolesti? Dobijaju li pomoć zdravstvenog sistema zemalja regije? Jesu li njihova prava regulisana zakonom? Kakva je podrška potrebna takvim pacijentima i njihovim porodicama? Dobrodošli u Kontekst, ja sam Dalija Hasanbegović. Skupština Srbije u januaru je usvojila Zakon o prevenciji i dijagnostici genetičkih i rijetkih bolesti, takozvani ZOIN zakon. Između ostalog, njime se obavezuju ljekari da ukoliko ne mogu postaviti dijagnozu u roku 6 mjeseci, o trošku države koriste usluge laboratorija u inostranstvu. Tretman pacijenata koji boluju od rijetkih bolesti tema je naše današnje emisije, a naši gosti su u Beogradu je član Odbora za zdravlje i porodicu Skupštine Srbije Dušan Milisavljević, u Skoplju predsjednica Udruženja građana za rijetke bolesti Život sa izazovima Vesna Aleksovska i u Zagrebu predsjednica Hrvatskog saveza za rijetke bolesti Vlasta Zmazek. Dobrodošli u Kontekst. Prije razgovora pogledajmo uvodnu priču Đorđa Kostića o borbi roditelja male Zoe da se ovaj zakon usvoji. Ponovo je pred pragom Skupštine Srbije. Bojana Mirosavljević ovaj put ulazi u parlament kako bi prisustvovala usvajanju zakona koji nosi ime njene preminule ćerke. Zoja je umrla od Batenove bolesti. Lekari u Srbiji tu dijagnozu nisu mogli da postave, već su to uradili doktori iz Londona o trošku roditelja. Znate, kad roditelj izgubi dete, ne postoje za nas više srećni ili lepi dani. Ali ovo je jedan veliki dan za svu decu koja će se spasiti Zojinim zakonom i to cijeloj našoj borbi, cijeloj Zojinoj borbi i cijeloj borbi druge dece koja su nas napustila prerano daje neki smisao, a šansu deci koja će se spasiti. Zakon će se naći u primjeni za par dana. To znači da će lekari imati 6 mjeseci da postave dijagnozu pacijentu. Ako to ne učine, genetski materijal će slati u inostranstvo kako bi se to učinilo tamo, a sve o trošku države. Zdravstvo nije politika. Zdravstvo je potreba i mi smo svi na jedinstvenom zadatku da svi damo svoj doprinos, da ono bude što bolje i da pomažemo ljudima. Ipak zakon je drugi put pred poslanicima u Skupštini Srbije. Zojin zakon prvi put se našao pred poslanicima u Skupštini Srbije sredinom decembra. On tada nije ušao u skupštinsku proceduru, iako je u tom trenutku u sali bilo 125 poslanika vladajuće većine. Nismo dozvolili da ta deca čekaju da se ovaj zakon sprovede, da sve usaglasimo. Sva ta deca su prešla na novoformirani fond koji ima novac. Bojana Mirosavljević će Zojin zakon predstaviti u Evropskom parlamentu na poziv Evropske unije. Ovakav model zakona ne postoji u zemljama Evrope. Đorđe Kostić, Al Jazeera, Beograd. Gospodine Milisavljeviću, vi ste predlagač zakona u Skupštini. Sa roditeljima male Zoe mjesecima ste radili na nacrtu ovog zakona. No zbog čega se sve do 2014. čekalo, 2015. čekalo na usvajanje ovog zakona? Ja bih vam se zahvalio na interesovanju u ovoj temi. Ovo je jedna velika tema, jedan veliki dan za srpski parlament i pogotovo za decu koja boluju od retkih bolesti. Ja mogu da kažem da sam presrećan jer sam bio deo jednog velikog humanog procesa u donošenju zakonskog akta koji će učiniti vidljivom ovu decu koja su godinama bila nevidljiva za državu Srbiju. Ja želim da vam kažem da je porodica Mirosavljević nedelju dana nakon smrti male Zoe, njihove ćerke, došla do Skupštine Srbije, tražila da se upozna sa mnom i da zajedno sa mnom krenu u jednu borbu, zakonsku borbu za donošenje ovog zakona. Ja želim da vam kažem da Zojina porodica Bojana i Danilo, tata i mama male Zoe, su postali bukvalno heroji, postali su simbol borbe za život zajedno sa svojom Zojom i jedna velika njihova bol se pretvorila u jednu ogromnu energiju koja je bila usmerena da se zakonskim putem regulišu prava dece koja boluju od retkih bolesti
I ja sa zadovoljstvom mogu da vam kažem da tih nekih 13 meseci koliko je trajala borba da se ovaj zakon usvoji, mi smo zakon pisali sa vrlo dobrim pravnicima, sa jednom od 3 doktora medicinskog prava u Srbiji, gospođom Hajrijom Mujović, pisali smo sa pravnom službom Skupštine Srbije, pisali smo sa lekarima koji tretiraju retke bolesti u Kliničkom centru Srbije, u Kliničkom centru Vojvodine i Kliničkom centru Niša i sve sugestije smo uvrstili u ovo zakonsko rešenje. Koristili smo dobre primere iz nemačkog zakona za genetske bolesti, iz francuskih primera u zakonodavstvu i kroz primere problema koji su imali mališani sa retkim bolestima napravili smo jedan zakon koji bi trebao da bude stvarno ponos srpskog parlamenta, jer ovaj je zakon života. Zoja na grčkom znači život. Nažalost, Zoja je izgubila borbu protiv Batenove bolesti, ali Zoja živi dan danas sa nama. Zoja spašava sa ovim zakonom ostalu decu koja bole od retkih bolesti. Gospođo Aleksovska, vi ste u Makedoniji osnovali prvo udruženje za rijetke bolesti. Koliko članova ima udruženje i na koji način im pružate podršku? Tako, osnovali smo udruženje u 2009. godini kad je uostalom i prvi zakon donesen o retkim bolestima u Makedoniji, odnosno s tim zakonom osnovao se jedan program retkih bolesti gdje su se lečili samo 3 pacijente i to se dešavalo sve do ove godine. U Makedoniji kad se doneo novi zakon o financiranju taj program retkih bolesti i sada bi trebalo lečiti oko 200 pacijente sa tom zakonom. Nadamo se da stvari krenu bolje kako što se to ide i u drugim državama, zato što u Makedoniji nije bila svest tako jaka kao što je bila u Europi. Ovih 5 godina mi smo puno radili da podignemo javnu svest, da podignemo institucionalnu svest i da jednostavno da se čuje glas ljudima sa retkim bolestima. Mi smo počeli kao 5 ljudi u udruženju, a danas smo oko 200 ljudi. To su roditelji i pacijenti koji jednostavno su rešili da se treba boriti za svoja prava. Za prava terapije, prava lečenje, prava dijagnoze. Uostalom i u Makedoniji je isto jako teško dobiti dijagnozu. Neki čekaju možda i po 7 godina i po 5 godina. Trudimo se da damo podršci pacijenti, no ipak ovo su kompleksni bolesti. Nije lako jednostavno rešiti ih. Mora da ima suradnja između institucije, između pacijente, između medicinske profesionalce, zdravstvene radnike i istraživače da bi se to nekako rešilo. Vi i sami bolujete od jedne rijetke bolesti. Kakva su vaša lična iskustva? Na koji način ste dobili dijagnozu? Jesu li vam dostupni lijekovi? Je li situacija sada sa udruženjem i samim vama išta lakša nego prije 2009. godine? Tako. Ja sam svoju dijagnozu dobila kad sam imala 7 godina, ali su tada rekli moj mama i tata da, doktor im je rekao da ću ja umreti, da imam Gaucherovu bolest. Onda su moji roditelji tražili informacije iz inostranstva i dobili su informaciju da ipak to nije bolest od koja se umire, nego je bolest kojom se živi, ali onda su saznali da je lijek prilično skup i da ne mogu to priuštiti uopšte, a država nije htjela to platiti. Ja sam počela s terapijom prije 4-5 godina kad je, uostalom to je bila program ICAP na Genzyme kompanija koja proizvodi taj lijek za Gaucherova bolest i oni još doniraju da bi se ja lečila, kao što doniraju za još 4 pacijente u Makedoniji. Samo jedan pacijent od Gaucherove bolesti je na program ministarstvo, odnosno dobije lečenje obezbeđeno od države. Prije ove godine, samo, kao što sam rekla, samo su 3 pacijenti i to su MPS 2 imali lečenje do Ministarstva zdravlja, ali ove godine ministar zdravlja je radio sa premijerom, sa ministar financije i donijeli su nov zakon s kojim od 1 pakla cigareta po 1 denar ode u fond za retkih bolesti i tako bi se sakupili oko 4 miliona eura, što bi bilo vrlo dobar početak da bi se lečili puno pacijenti u Makedoniji. Ne bi poželjela nikome da toliko dugo čeka na dijagnozi i toliko dugo još više da čeka
terapiju zato što kod retke bolesti važna je rana dijagnoza i rana terapija. Bez toga život jedan pacijent retke bolesti je vrlo težak i nije samo za pacijent težak, nego je i za porodica, zato što nije to tako jednostavno kao što bi htjeli da bude. Uopšte nije jednostavno. Gospođo Zmazek, i vas je lično iskustvo potaklo da se borite za prava ljudi koji boluju od rijetkih bolesti. Na koji način je vašem sinu utvrđeno od čega boluje? Jeste li i vi nailazili na prepreke kao i roditelji male Zoje? Mom sinu je na svu sreću vrlo brzo dijagnosticirana bolest zbog toga što smo imali referentni centar u Zagrebu koji se bavi tom bolešću i koji je odmah kod prvog pregleda dijagnosticirao da se radi o toj teškoj kožnoj bolesti, epidermolizi. Naravno da tadašnje informacije da lijeka nema, a nažalost nema ga ni danas, da se nisam time mirila pa sam pokušavala u inozemstvu naći naravno rješenja gdje sam naučila da lijeka nema, ali da se može priuštiti puno kvalitetniji život oboljelima. I to je bio neki poriv da se krene sa udruženjem Debra. A sad danas, evo nakon toliko godina, da za sve rijetke bolesti u stvari tražimo rješenje jer svi imamo rješenje. Tražimo da se omogući što kvalitetniji život jer u principu imamo koliko god su one različite, ali imamo zajedničke probleme. A koje su sve aktivnosti Hrvatskog saveza za rijetke bolesti i na koje načine pomažete roditeljima koji se nađu u istoj situaciji u kojoj ste vi bili? Osnovna aktivnost je pružanje informacija. Znači, okupljanje uopće oboljelih na jednom mjestu da znamo, da pokušamo saznati, mi nemamo registar oboljelih od rijetkih bolesti koji je nužan. Mi ne znamo koliko ima dijagnoza, ljudi ne znaju da li postoji još netko sa istim problemom. Znači, mi okupljamo prvo oboljele, dajemo informacije, osnovne informacije koje s jedne strane mi sakupljamo da znamo pružiti adekvatnu informaciju o oboljelom ili obitelji. Znači od liječnika, od rehabilitacije, od socijalnih prava, od povezivanja jedni s drugima što je vrlo, vrlo bitno jer je puno lakše obitelji da nađe nekog ko se nosi s istim problemom i da razmjenjuju iskustva i da na neki način pomažu jednim drugima. To je s jedne strane. S druge strane je okupljanje specijalista, okupljanje liječnika koji se bave tim bolestima, suradnja s tim liječnicima. Suradnja sa institucijama. Mi smo član povjerenstva za donošenje nacionalnog programa za rijetke bolesti i za praćenje provedbe tog programa. Evo, nažalost, ti naši sustavi su svi tromi i naš je program već gotov 2 godine. Ovih dana će biti definitivno prihvaćen od strane vlade i nadam se ta implementacija da će krenuti konačno. No ono što smo svi spomenuli je to najbitnije, da treba na tim takvim slučajevima stvarno treba. Ogromna je uloga udruga, ogromna je uloga samoga pacijenta i treba surađivati s pacijentima, trebamo raditi svi zajedno. I pacijenti, i stručnjaci, i institucije i to sve grane, ne samo zdravstvo. Definitivno je tu ogromna uloga i socijalne skrbi koja ta suradnja je neophodna da bi se omogućila taj kvalitetniji život. I olakšao život. Gospodine Milisavljeviću, Zojin zakon je usvojen. Šta slijedi sada i kada bi Srbija trebala dobiti registar rijetkih bolesti? Zojin zakon je nešto što sada pruža šansu deci koja boluju od retkih bolesti s obzirom da do sada lekari nisu, što je normalno, Srbija ima 7 miliona stanovnika, kao što i u Hrvatskoj je nemoguće, kao što i u Makedoniji nemoguće postaviti brojne retke bolesti, jer je sama reč retka bolest govori da je ona retka i da nije moguće u mnogim našim laboratorijima postaviti tu dijagnozu, tako da ovim našim Zojinim zakonom mi obavezujemo lekare da ukoliko ne mogu da postave dijagnozu, da uzor tkiva
krvi, pljuvačke ili mišića šalju u neku od referentnih laboratorija u Nemačkoj ili Francuskoj. Po važećim srpskim zakonima, roditelji dece koja su bolela od retkih bolesti do sada nisu imali pravo čak ni sami da zakonski prenesu preko granice uzorak krvi ili mišića ili svoju pljuvačku, tako da su oni praktično kršili zakon. Ovim zakonom se to omogućava. Ovim zakonom se pri kliničkim centrima u Srbiji formiraju centri za retke bolesti koji će biti sastavljeni od ginekologa, genetičara i pedijatara koji će zajedno da razmatraju koja je moguća bolest u pitanju i ukoliko ne mogu da se slože, ukoliko ne mogu da dođu do dijagnoze, da uzorak tkiva pošalju u ove laboratorije. Tako da trenutno je formiran jedan, pored Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja koji je jedinstven na teritoriji Republike Srbije, formiran je i fond pri Ministarstvu zdravlja, humanitarni fond u kome trenutno ima oko 4 miliona evra. Taj novac pristiže i taj fond se povećava. I pre samog donošenja Zojinog zakona ja sam imao priliku da sa mamom pokojne Zoje i sa roditeljima više od 14 porodica, praktično 14 majki deca koja nemaju dijagnozu. Jedna devojčica 13 godina nema dijagnozu postavljenu u Srbiji. Mi smo bili i oni su dobili prioritet države, zaštitu države, tako da su njihove molbe za slanje u inostranstvu već odobrene i pre samog donošenja Zojinog zakona. Tako da Zojin zakon je nešto što stvarno pruža garanciju ovim mališanima koji boluju od retkih bolesti, da više ne zavise od humanosti ko će biti ministar, ko će biti narodni poslanik, ko će biti od lekara dobar ili ne. Znači, zakon jasno kaže njihova prava i na jednom mestu imate i za genetske bolesti i za retke bolesti i ovo je jedan pomak srpskog zakonodavstva i ja sam presrećan stvarno što sam deo ovoga jer smo nekim mališanima koji su bili do sada stvarno nevidljivi za državu i njihovi roditelji i oni i deca su na Twitteru, na Facebooku, na društvenim mrežama davali imena svojim nalozima, nevidljivi ljudi, nevidljiva deca, upravo u jednom buntu, revoltu prema samoj državi koja je bila onako, zdravstvena administracija bila jako surova prema svojim građanima, prema bolesnoj deci. Jednostavno nije postojala šifra za mnoga oboljenja i onda jednostavno u Republičkom fondu vam kažu mi vas ne vidimo, ne možemo vam odobriti sredstva za lečenje u inostranstvu. Ovim putem smo taj problem rešili i deca koje boluju od retkih bolesti apsolutno imaju sada jasnu i jaku podršku države, tako da je ovo jedan veliki plus za naše društvo. Ja bih iskoristio priliku da pozdravim i gospođu Zmazek, s obzirom da sam imao prilike da prošle godine lično upoznam na godišnjem kongresu Nacionalne organizacije za retke bolesti koja se održavala u Beogradu u hotelu Holiday Inn i nadam se da će i ove godine biti gost Nacionalne organizacije za retke bolesti iz Srbije. Da, mi ćemo sad do gospođe Aleksovske. Spomenuli ste već da Makedonija ima nacionalni plan i registar rijetkih bolesti, no možete li nam reći koliko je to promjene donijelo na situaciju prije i nakon tog usvajanja? I jeste li vi zadovoljni načinom na koji makedonska država tretira pacijente sa rijetkim bolestima? Pa dugo vrijeme nismo bili zadovoljni zato što program koji su donijeli od 2009. Nije se promenio već 5 godina. Znači, ovo pomaknuće se desilo zato što smo mi kao pacijenti sakupili zajedno i rešili smo se da se borimo zajedno. Zato što zajedno smo jači i zajedno možemo više. Zajedno bi nas čuli više ljudi. Ministar je konačno video da nam je potrebna pomoć i da nije to mala pomoć. Znači, ovo što sad su uradili je jedan finansijski plan kako bi finansirali lijekove za retke bolesti. No, uostalom, u pitanje dijagnoza nije rešeno. Znači, u Makedoniji, ako se ne možeš dobiti dijagnozu kao pacijent, onda si sam na svoje. Onda moraš sam naći novac i naći ljude i kako da to pređe preko granice da bi dobio dijagnozu negde u inostranstvo. Uostalom, ima i drugih problema, kako što je i sam gospodin Milosavljević rekao, kao što je u Srbiji, tako i u Makedoniji je bilo problema što se tiče ne samo dijagnoze, nego i kodiranje, da li ta bolest uopšte postoji u sistemu ili ne postoji, tako da su se pacijenti našli u jedan dio kao da ne postoje. Ne samo što su nevidljivi, nego uopšte ne postoje i onda su postali još i kriminalci zato što su švercali lijekove
i to je bilo stvarno strašno i stvarno shvatili su institucije da jednostavno se mora nešto pokrenuti. Ovo je samo jedan zakon koji pomaže za financiranje lijekova, no dalje očekujemo da se ide na strategiju, odnosno mi kao organizacija zajedno sa 12 drugih organizacija osnovali smo Nacionalnu alijansu retkih bolesti i napravili smo jedan plan za retkih bolesti, strategija koja bi htjeli da bi bila usvojena od strana ministarstva i mi se nadamo da će se to desiti ove godine i da bi se ta strategija sprovela. Za početak, evo, počeli su s registrom, stručna komisija već radi, proverava pacijente, slučaje, dijagnoze i mislim da je to stvarno dobar korak naprijed i da možemo ići još više. Regionalna suradnja je isto tako važna. Mi surađujemo sa organizacijama i Srbijom i Bosnom i Hrvatskom i Bugarskom. Tako da mislimo da kad zajedno radimo, kad se povezemo, onda sve nekako lakše ide. Gospođo Zmazek, evo čujemo dijagnosticiranje je samo u stvari prvi dio problema. Nakon toga slijedi ona druga faza, a to je terapija, a za rijetke bolesti terapije su i skupe i teško dostupne, a nekada čak i nedovoljno istražene. Kako riješiti taj problem? Šta se radi konkretno na regionalnom, ali i evropskom i svjetskom nivou? Da, mislim, često se govori, kad se govori o terapijama za rijetke bolesti, da su to skupe terapije. Da, jesu za neke bolesti, ali moramo znati, mislim da ima samo za 1% bolesti terapija. Za ostalo ima terapija koje su možda se nešto primjenjuje što malo poboljšava stanje. I naravno najčešće ima terapija koje uopće nisu još istražene i tu su istraživanja vrlo, bi rekla, i zahtjevna i postoji niz problema kod tih istraživačkih projekata koji su onda skupi, a onda se eventualna proizvodnja lijekova, mislim, naravno je mali broj korisnika tih terapija i tako tu je jedan začarani krug. Tu je regulativa komplicirana. Na nivou Europe sad ide da se to sve malo ubrza i možda pojednostavi kako bi se, ako se dođe do nekih rješenja, da bi se ta dostupnost lijekova unaprijedila. Ono kad je lijek i prihvaćen od Europske agencije, sada kad smo u Europi, automatski i kod nas naravno registriran, ali to je sad jedan prvi korak. Sljedeći korak je stavljanje tog lijeka na listu, odnosno ko će taj lijek platiti. To je najveći problem i mi smo vidjeli da je veliki problem za puno jeftinije terapije koje naravno onda idu preko bolničkih povjerenstava koje opet koči primjenu terapije. Znači jedan krug iz kojeg nekako moramo raditi svi zajedno i nastojati naći nekakvo rješenje. Ta rješenja, evo, nastojali smo to u plan staviti. Za ove potrebe za odlazak u inozemstvo, te su riješene jesu sa direktivom Europske komisije o prekograničnoj suradnji vezano na zdravstvenu skrb. Mi imamo tu kontakt točku koja je u našem Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje i oni su taj regulator, oni imaju pravilnik po kojima se predaju zahtjevi, odnosno predloge predlažu liječnici i povjerenstva donose odluke o liječenju inostranstvu. Gospodine Milisavljeviću, i u Srbiji je prošle godine osnovan fond za liječenje djece u inostranstvu. U vladi kažu da novca ima. Koliko je djece otišlo na liječenje u inostranstvo do sada, a koliko ih se nalazi na listi čekanja? Zamolit ću samo za kraće odgovore, bližimo se kraju. Pa ja sam u pređašnjoj izjavi nešto spomenuo. Znači, Republička vlada je formirala jedan humanitarni fond koji se nalazi pri Ministarstvu zdravlja. Trenutno ima oko 4 miliona evra u tom fondu. Do sada je 2 mališana koji su bili odbijeni od strane Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja otišli o trošku ovog humanitarnog fonda. Znači, da ne bude zabune, u Srbiji postoji osiguravajuća kuća, to je Republički fond zdravstvenog osiguranja, koja ima u svom
planu slanje naših građana na lečenje u inostranstvu za one bolesti koje ne mogu da se leče u Srbiji. Međutim, Republička vlada je dodatno osnovala, to je Ministarstvo zdravlja je osnovalo dodatno jedan fond koji je za decu koju odbije Republički fond. Znači, ta deca imaju mogućnost da dodatno traže sredstva od ovog humanitarnog fonda koji se nalazi pri Ministarstvu zdravlja i 2 mališana su već koja su odbijena od strane RFZO-a otišla na lečenje od strane ovog humanitarnog fonda i rekao sam vam malo pre da su deca koja boluju od retkih bolesti, koja nemaju postavljenu dijagnozu, su o trošku ovog fonda praktično prioritetno stavljene na program i oni su poslati praktično na postavljanje dijagnoze u nemačke laboratorije. Gospođo Aleksovska, kakva je situacija u Makedoniji? Koliko se novca izdvaja za liječenje djece u inostranstvu i kolike su liste čekanja? Ostalom imamo taj neki program za inostranstvo lečenja, ali to je u Fond zdravlja koji je posebna institucija od Ministarstva zdravlja, ali u ostalom taj fond se koristi ako bi neko trebao ići na neku operaciju koja ne postoji u Makedoniji, a koja može spasiti život neli pacijentom ili izlečiti. Znači, ne šalju se ljudi koji imaju retki bolesti zato što su retki hronični i tu je potrebno dugotrajno rješenje, nije samo jedna operacija ili jedan put u inostranstvo. Ipak taj fond postoji i radi, ali pacijent mora proći kroz puno administracije i kroz 2 komisije stručne, prvostepena pa drugostepena i tako dalje. Vrlo je teško, ali postoji i radi. Do sada su išli puno ljudi preko taj fond. Nadamo se da će raditi malo bolje u idno vreme. Kompleksna su rješenja, kompleksan problem, a mi smo s tim stigli do kraja ovog konteksta. Gospođo Zmazek, gospođo Aleksovska i gospodine Milisavljeviću, hvala vam na izdvojenom vremenu. Vama, poštovani gledatelji, hvala na pažnji. Mi podsjećamo da ovu, kao i sve ostale emisije, možete pogledati na našem portalu aljazeera.net/Balkans. Do narednog susreta. Doviđenja.